Bienvenue à Plat du Chef. Mo retrouv ou avek gran plezir, kom labitid, pou partaz bann reset tre sinp, pratik, ki ou kapav fer osi a la mezon. Donk, azordi, nou desid pou fer enn poule moutard o miel. E donk, pou la reset, nou pran mwatie poule ki nou fini netwaye, lave, dekoupe. E pou sa reset la, nou pou marinn le tou e nou pou met li o four dan enn plak de kwison. E pou la reset ki tre inportan, nou pou met moutard. Vedir la, nou ena moutard a lansienn, la moutard a lansienn e moutard de Dijon, vedir an krem. Vedir nou pou met enn gro kwiyer moutard a lansienn e de gro kwiyer de moutard de Dijon. Nou melanz le tou ansam e nou pou met enn kwiyer lapoud zwayon, enn kwiyer lapoud lay pou gagn plis gou. Ou kapav pa mete, ou kapav rap de gous lay ou mete alaplas, me avek sa bann ay e onion an poud la, li gagn ankor plis de gou. E la, nou pou met, biensir, dipwav, disel, san oubliye nou prodwi lokal, nou dimiel. Vwala. Nou pou met apepre de gro kwiyer dimiel. E pou nou lie tou sa ansam, nou pou servi delwil doliv. Petet de gro kwiyer delwil doliv. E nou pou met osi delwil doliv dan nou plak de kwison pou nou poule pa brile. Vedir nou koumanse. La, nou pou met delwil dan nou plak. Vwala. E nou pou melanz tou nou bann ingredian ansam. Vedir nou pou met disel pou la valer de sa kantite poule la. Vedir nou met dipwav, disel. Sa touzour labaz pou asezonnman. Enn kwiyer lapoud lay. Parski la nou met mwatie gro poule la, hein. Nou met lapoud zonion. Dan sa reset la, ou kapav met piman, ou kapav met paprika, ou met saver ki ou kontan. La. Enn gro kwiyer moutard a lansienn, sem lagrin ekraze. Vedir enn gro kwiyer de pat de moutard. Se sa ki pou donn li sa laspe dore kan li pou dan four. La, e nou met nou dimiel. Nou melanz tou bien. E la, ou trouve, nou ena kotomili, nou kapav met finn zerb ki nou anvi, nou kapav met ditin ou persi. La, nou servi kotomili, nou met enn parti dan nou lapreparasion, enn parti nou met anwo kan nou poule fini griye. San oubliye nou delwil doliv. Valer enn bonn kwiyer a bous. Vwala, nou melanz tou. E la, nou pou vid tou sa la dan nou poule. Nou koup li an gro morso. E sa poule la, si ou ena letan, ou kapav met li enn poule antie oubien enn poule mwatie. A se moman la, li pou pran plis letan a la kwison, apepre 2 zer tan. Me kan ou koup li an peti morso, la ou pou kapav check so lakwison 45 a 1 er tan. E la, nou bien marinn nou poule avek moutard alansienn, moutard an pat, nou met sel, pwav, miel, lay an poud, onion an poud, delwil doliv, nou melanz le tou avek enn tipe kotomili. La, nou poule inn bien marine, nou pou al met li o four. Nou pou les li, donk, kwi o four, roti trankilman, 45 a 1 er tan, vi ki nou koup li an morso. Alor, pou trouve ena bann morso, nou kit li avek so lapo. Lapo la, avek sa moutard la lor la, e sa dimiel la, li pou fer kroustiyan. E la, nou vers so lasos, ki nou marinn tou ladan. E la, nou les li kwi. La, nou plas li dan nou plak pou al o four, nou azout so ti lasos, nou met enn dernie ti tous de kotomili. La, nou pou al met li o four, kouma mo dir ou, 45 a 1 er tan, depan lakwison, nou pou chek li, nou met li maximum. Se 240 degre. Vwala, nou poule o moutard e miel inn pre. Mersi ou'nn swiv nou, mo espere osi ou pou resi realiz sa reset la. Kouma ou trouve, nou poule inn bien dore. E nou pou met enn dernie ti tous final, vedir enn ti kotomili lor la. Donk, ou kapav met finn zerb ki ou anvi, persi, ke donion. E mo espere ou'nn apresie lareset, ou kapav akonpagn li avek enn gratin, enn salad, e donk enn ti pin alay osi, selon ou swa, selon ou gou. E mo dir ou mersi e nou swet ou enn tre bon apeti.